Рашәара 27 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭразы ақәԥара аветеран, апатриот иаша Ермолаи Аџьынџьал 80 шықәса ихыҵра иазкыз агәырӷьаратә еилатәара. Аҵарауаа реизара рҽаладырхәит ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Ажәабжь иацылҵоит Фаина Матоуԥҳа. Зхы-зҿы ихаччо, зыблақәа аԥсҭазаара агәаҳәара рныԥшуа, аҿыц еснагь иазыгәышьуа, идеиа ҳаракыла иҭәу апатриот иаша Ермолаи Аџьынџьал уанихәаԥшуа, умҩашьо агәра угоит 80 шықәса рацәак шыҟам. Уи ашықәсазгьы ауаҩ иаԥхьаҟа ԥсҭазаара дук шьҭазар шалшо. Ермолаи Кьасыгә-иԥа Аџьынџьал иахьа уажәраанӡа дахааишәа иҭыԥ ҷыда алкаан иҟоуп аԥсуа жәлар рыбжьара, аԥсуа интеллигенциа рыбжьара. Уи аҷыда аҭыԥ иаҳбоит, аха ахьӡ ҷыда аҭара даара иуадаҩуп. Шәсықәшаҳаҭхозар акәхап, ус иҟоуп. Иара дызлыҵыз иҭаацәа, иаб Кьасыгә, актәи адунеитә еибашьра иалахәыз, хьӡы-ԥшала зманы Аԥсныҟа ихынҳәыз, Кавказтәи адивизиаҿы иеибашьуаз, нас аҩныҟа ихынҳәыз диԥоуп. Ну, баша-маша иҟамлазар акәхап, анаҩстәи имҩаз зегьы. Убри даҿыԥшны, аха даҽа мҩак, аибашьра акәым сызҿу, убри даҿыԥшны, убри дықәныҟәон даауан. Ермолаи Аџьынџьал дыруаӡәкуп, сакәымзар дарбан ҳәа принципс измоу, егьа иуадаҩзаргьы, аиаша иадгыланы ақәԥара зылшо аҭҵаарадырраҿы зегь реиҳа ихадоу агәыцә алкаара иақәшәо абаҩхатәра змоу ауаа. Аханатә аахысгьы уадаҩрала иҭәыз, агәаҟ-ҵәаҟра згымыз, ақырҭқәа рхаан имҩасыз ихәыҷреи иқәыԥшреи, уи анаҩс иԥсҭазаара зегь здиҵаз Аԥсны ахақәиҭразы ақәԥараҿы илшареи атәы инарҭбааны еиҭарҳәеит уи иҩызцәа ииубилеитә хәылԥазы. Амузеи аҿы аус аниуаз аума? Иара ара аԥсуа ҭҵаара институт аҿы аҭоурых аҟәшаҿгьы аус ицаауеит, абри аганахьала издыруа акык-ҩбак ихадоуп ҳәа сгәы иаанаго сҳәар сҭахуп. Ермолаи Аџьынџьал даниуаз, усҟан Қырҭтәыла Бериа дыхагылахьан, Закавказиа анапхгара аиҭәа апартиа иаҳәоз амацара ҟалуа, Аԥсны умеиқәаҵә иақәшәараны ианыҟаз ашықәсқәа дрылиааит, 20-тәи ашықәсқәа. Сара 19-тәи, 20-тәи ашәышықәсақәа санрызхәыцуа, ҳаԥсуа жәлар излацәынхеи ҳәа абас агәаанагара соуан. Зегь раҵкьысгьы 19-тәи ашәышықәса иацәынхаз рыхыԥхьаӡара 20-тәи ашәышықәсаан цәгьаԥсышьала иаанхоз, иаанымхоз узымдыруа абас ианыҟаз аамҭақәа роуп сызлацәажәо. Ламыс змоу агәаӷь ацзар, иара абри аамҭа алашикра уаланамхалар ауӡомызт. Ермолаи убас ихьит. Иаб игәаӷь шьҭикаама, иара ақыҭа ссир Ԥақәашь иахалҵаз аума, абас ишьҭикааит. Уиаҟара ихы цәырымгаӡакәан, игәра уго иарбанзаалакгьы, абри Аԥсны зҭагылаз, ҳауаажәлар зҭагылаз, есааира даҿаапкуа, иара нас принцип имоуп. Ииашоуп ҳәа зыгәра игаз аҵыхәтәанӡа дыхьаҵран дыҟаӡам. Абас абри аиашамра ибан, абри даҿаапкуа, абри даӡыржәуа далагеит. 60-тәи ашықәсқәа инаркны ҳауаажәлар ргәамҵра, рхьаа давҵагылеит, давагылеит. Ахадара зиуа дҟалеит. 15 шықәса схыҵуан, гәыԥ 8 салган Тҟәарчал сахьнеиз, убра дҭан иара. 1951, 52 ихараӡоу абри ашықәсқәа рзыҳәан. Ишыҟаз уажәы абра итәоу аҿарацәа ироуҳәар, уи агәра ргаӡом. Ақырҭуа ҳәа уара зыӡбахә уҳәоз, Игор, абас арыҭәа ибжакны иҟан. Сара уажә сықәлацәа џьоукы цқьа рҿырықәшаҳаҭхаӡом, ҳара усҟангьы иаҳдыруан ҳшыҟазгьы ирыздырӡомызт. Сара 10-тәи акласс аҟны снеиаанӡа убыс схы иҭаргалеит, ақырҭуа бызшәа узымдыруаны ари адунеи аҿы нхашьа амаӡам ҳәа. Убыс сгәы иаанагоз ҟалеит. Убыс акәым, даҽакгьы ыҟоуп, аԥсуа бызшәа ҳәа акгьы ыҟоуп, уан иулырҵаз абызшәа ыҟоуп ҳәа. Убри ахь сиазгақәаз дыриоуп абри ауаҩ иахьа 80 шықәса зхыҵыз. Оумашәа избоит, убысҟангьы, уажәы убыс иҟоуп, ҳа ҳҟны исҳәар, ргәы иалсуеит акәымзар, џьоукы аԥсуараа, аԥсуа бызшәа, аԥсуарагьы бзиа ирбоит амаҵура роурц азыҳәан. Ермолаи Аџьынџьал ихаан амаҵурак иаурц азыҳәан аԥсуара бзиа ибаӡомызт. Аԥсуара бзиа ибон, иара ицәа иалоуп, ижьы иалоуп, ижәлар ирылоуп, иани иаби иқыҭа аҟынтәи, данхәыҷыз аахыс иааигаз ауп. Ажәахә хада ҟазҵаз аҭоурыхҭҵааҩ Гәырам Гәымба инарҭбааны дазааҭгылеит Ермолаи Аџьынџьал ҵарауаҩык иаҳасабала илиршаз. Иҳәеит уи иуникалтәу идеиақәа заҟа аамҭа иашьашәалоу, иара ибаҩхатәра ҷыдара шырныԥшуа. Агәырӷьаратә еилатәараҿы Ермолаи Аџьынџьал иҩызцәа зегьы рықәгылараҿы аҵарауаҩ имшира идныҳәало иазааҭгылон уи ихаҭара. Ажәытәан ас еиԥш змилаҭ азы иқәԥоз ареволиуционерцәа ҳәа рзырҳәон. Абас иҟоума, даҽакала иҳәатәума рыхьӡ ҳәа, сара сгәаанагара убас иҟоуп. Абарҭ зықәԥоз рҿы, аус аҿы сара револиуционерцәа ҳәа исыԥхьаӡоит. Зегь рыла аамҭа иԥнашәаз, аха згәамчхареи згәазыҳәареи аханатә аахыс еицакрак ақәымкәа иахьа уажәраанӡа иаазгаз аҵарауаҩ, ас еиԥш имшира азгәазҭаз иҩызцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Абра исҳәарц иҭаху иоуп, аԥсуаа абри ҳара, абри адунеи ацивилизациа аҿац иахьадкылаз џьара Кавказ амшын аԥшаҳәаҿгьы ҳахьынхоз, иахҟьаноума, культурак ҳамоуп, пату еиқәҵара, уи хцәажәара, уи аныҳәаҿа ануҩуа, анышьҭухуагьы дырҽхәаны егьин. Хәыҷык убри иара ишәҳәаз саҭамзааит, шәара зегьы ара гәык-ԥсыкала ари ицәажәақәаз, ари еизазы сшәыкәшоуп, шәара ишәҳәаз аҟынӡа са сыҟаӡам, аха шәара шәпату иақәшәҵо, шәара шәқьиара, шәыԥсуара, шәыламыс, шәдырра, шәеилкаара, шәыԥсуара раԥхьаӡа иргыланы ауп, абриоуп зегьы, абри ишәҳәо зегьы измадоу. Сара ишәасҳәап, даара идуӡӡаны иҭабуп. Зхы-зҿы ихаччо, зыблақәа аԥсҭазаара агәаҳәара зныԥшуа, аҿыц еснагь иазыгәышьуа, идеиа ҳаракыла иҭәу апатриот иаша Ермолаи Аџьынџьал уанихәаԥшуа умҩашьо агәра угоит, 85 шықәсагьы рацәак шыҟам. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны ҿыц ашьақәыргылара зҭахыз, аԥсуацәа зыҟәныз, аԥсуа жәлар рыбзазара изкыз акыр материалқәа еизигеит уаҟа напхгара азҭоз аамҭак азы Иура Гәлис-иԥа Аргәыни иареи. Ермолаи Аџьынџьал аиаша ахьиҳәоз азыҳәа Аҟәа анхара ирымҭо даладмыргыло далагеит ишьклаԥшуа. Аиаша ҳҳәозар, Ермолаи Кьасыгә-иԥа иашамзар акы даҽа ганкала иазнеиуа иакәӡам, дызхылҵыз ишьҭрагь убыс иҟан, иан лганахьала урҭ жәаҳәаҩцәан, иаб иганахьала еибашьцәан, ар дивизиа ҳәа иҟаз, актәи адунеизегьтәи еибашьра иалахәыз, ус еиԥш агәымшәареи ажәлар рлахьынҵа зыӡбоз, иахьа уахеи уи азҵаарақәа ирылахәыз рхылҵыз даҽа ҽаџьара дымҩахыҵны дзыҟалаӡомызт. Иара инапы злаку иарбан усзаалакгьы, дарбан ҵарауаҩзаалак абри ауаҩ излаилшазеи ҳәа уҳәаратә еиԥш, ауаҩ изинҭҵаара, амузеиҭҵаара, аетнографиа иаҵанакуа, афольклор иаҵанакуа итемақәа хаз-хазы рызынтәык зегьы аҵаулара рымоуп. Ермолаи Аџьынџьал дыруаӡәкуп, сакәымзар дарбан ҳәа принципс измоу, егьа иуадаҩзаргьы, аиаша иадгыланы ақәԥара зылшо, аҭҵаарадырраҿгьы зегь реиҳа ихадоу, агәыцә алкаара иақәшәо, абаҩхатәра змоу ауаа. Аханатә аахысгьы уадаҩрала иҭәыз агәаҟҵәаҟра згымыз ақырҭқәа рхаан имҩасыз ихәыҷреи иқәыԥшреи, уи анаҩс иԥсҭазаара зегьы здиҵаз Аԥсны ахақәиҭраз ақәԥараҿы илшареи атәы инарҭбааны еиҭарҳәеит уи иҩызцәа ииубилеитә хәылԥазы. 75 шықәса рзы аизара ду ҟалеит абра Баграт Шьынқәба дахьжу апарк аҿы. Аизара ду ҟалеит, Хәыхәыт Бӷажәба ишәҟәы, Бзыԥский диалект абхазского языка ҳәа иҟоу, иагәылаз ономастика даара ауаа иргәамԥхеит, убасҟан ижәдыруан, шәаҳахьеит, издыруеит ишәоу. Убри даҿагылан дықәгылан Ермолаи. Даҿагылан данықәгыла, аиҳабыра ус изырҳәоит, за самочинный сход, выступление на самочинном сходе ҳәа лахьирҭәуан апартиа аганахьала. Усҟан апартиа далан иара. Аҩбатәи ааԥхьара апарламент аҿы даныҟаз, Кьасыгәа-иԥа ибзоуроу иҩызцәеи Владислав ивагыланы раԥхьатәи аҳәынҭқарратә акт, ахьыԥшымра акт азы ҳаинрыдыркыло закәытә џьабаа ирбаз. Убри еиҳау ада уаҳа аԥсуа хақәиҭра рықәԥара ак ҟаимҵацзаргьы иаанаго рацәоуп. Ҩба, ақырҭуа-аԥсуа еибашьра агеноцид ҳәа иӡбны ишьҭырхыртә адокумент убасҟан ирылшеит. Ахԥатәи, саҭашәымҵан, иахьа убри еиԥш иҟоу азҵаарагьы ҳзықәмыргылазар акәхап, аурыс-кавказтә еибашьра ҳаԥсуа жәлар рзы игеноцидын ҳәа убасҟан ирыдыркылт. Аинститут аиҳабы Арда Ашәба ишиҳәаз ала, аҵарауаҩ иусумҭақәа еидкыланы аҭыжьра аинститут ахахьы иагоит. Лагалак ҟасҵоит, убырҭ иусумҭақәа еидкыланы рҭыжьра азыҳәа аԥсуа институт иалшоит. Ҳамч ахьақәхо, мамзаргьы аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟны акыр шықәса иусқәа еихызшьало, уа ишьҭоу аматериалқәа рырбагоума? Ҳара изырҳгаша уаҩы дҳамоуп, ҳара ҳазхыҽхәо уаҩы дҳамоуп, ҳара макьана зажәа ҟәыш ҳацныҟәаша дҳамоуп, иахьа уззыԥшым аҳәынҭқарратә зҵаарақәа цәырызго, уи алҵшәақәа здыруа ауаҩы ахӡыргара иашьҭам Ермолаи Кьасыгә-иԥа, 85 шықәса, шәааи иахьа ҳгәырӷьаны идаҳныҳәалап. Иара убас аиубилиар ианаршьеит Дырмит Гәлиа исахьа зну аԥсар. Ажәахә хада ҟазҵаз Аслан Аҩӡба инарҭбааны дазааҭгылеит Ермолаи Аџьынџьал ҵарауаҩык иаҳасабала илиршаз, иҳәеит уи иуникалтә идеиақәа заҟа аамҭа иашьашәало иара ибаҩхатәра ҷыдара шырныԥшуа. Агәырӷьаратә еилатәараҿы аҵарауаҩ иҩызцәа зегьы рықәгылараҿы аҵарауаҩ имшира идныҳәало иазааҭгылон уи ихаҭара закәу. Ермолаи Кьасыгә-иԥа иреиӷьу иҟазшьақәа иреиуоуп ирҽхәара бзиа ахьимбо, иҳараку аепитетқәа ахьидимкыло. Ҳаамҭазы ас еиԥш иҟоу ауаа цәымзаркыла рыԥшаара зҭаху уаауп. Ус егьа иҟазаргьы, иааркьаҿӡаны исҳәоит, Ермолаи илшара шмаҷым, дызлахәыз аусурақәа зегьы ара ирҳәахьеит, сара уажәы еиқәысԥхьаӡом, амилаҭ азҵаарақәа роума, аҭҵаарадырраҿы еиуеиԥшым аганқәа, ҳәап, аҭоурыхҭҵаараҿы, аетнографиаҿы, азиндырраҿы инапы злакыз зегьы рҿы ишьҭа ӷәӷәаӡаны иаанижьит. Сара ицсыжьуа ҳәа акгьы смҩыц, изыҩхьоугьы былтәуп. Абас ҳахлафит аҟароуп усҟан. Аха уажәы сахьахәаԥшуа, избоит сара агха шсыхьыз, азҵаара ирҵауланы сахьазымнеиз, аӡәы идҵаны еиқәыршәаны иҭыжьтәын. Уи уажәгьы аҟаҵара зыхәҭоу акәны иҟоуп, амала ибзиан, статиақәак аус рыдулозҭгьы, еиӷьтәызҭгьы. Ну, убарҭ зыӡбахә сымоу рзы. Ҳаамҭазы аҭоурых иазкны иҭыҵуа шәҟәқәак, афранцыз поет, аессеист, афилософ Поль иажәақәа дырҵабыргуеит. Уи иҩуан, Поль Валери. Уи иҩуан: «История — один из наиболее опасных вымыслов человеческого ума. Её свойства хорошо известны. Она заставляет людей мечтать, опьяняет их, порождает ложные воспоминания, меняет привычки, не даёт затянуться старым ранам, мучает в свободное время, вызывает манию величия или манию преследования, вызывает у народов чувство стыда, гордости, нетерпимости и тщеславия. История может оправдать всё, что угодно, она абсолютно ничему не учит, поскольку хранит любые примеры. Аԥсны Академиа аиҳабы Зураб Џьапуа иқәгылараҿы даԥхьеит Аԥсны Академиа иаднакылаз ақәҵара. Ари ахаҵа идыру, уимоу идырго, ма иадырго, Аԥсны иадырго хаҿсахьоуп. Избан уҳәар, иара ианакәзаалак ҩ-мцакы дрыбжьагылан. Ижәлар рхьаа ихьаан. Ганкахьала ауаажәларратә политикатә қәԥара, даҽа ганкахьалагьы ижәлар ркультура аҭҵаара. Аҩыџьарагьы ламысла, хьыӡла-ԥшала иахьанӡа дааит, макьанагьы дабаҟоу? Дара арҭ аусқәа рыҩбагьы, ус уҳәар ҟалозар, акапанга иақәуҵар, сгәанала, аԥыжәара агоит иуаажәларратә политикатә қәԥара. Аха арҭ рыҩбагьы иара иԥсҭазаараҿы еицылеит, еилалеит, акны, субстанциакны иҟалеит. Президиум Академии наук Абхазии постановлением от 27 июня 2018 года номер 8 присвоил Аджинджал Ермолаю Кьасуговичу звание «Почётный доктор Академии наук Абхазии». Ермолаи Аџьынџьал аҭоурыхҭҵаараҿы, аетнографиа, азиндырраҿы аҵарауаҩ инапы злакыз аусқәа рҿы ишьҭыӷәӷәаны иаанижьит ҳәа иазааҭгылон аҵарауаа. Ермолаи Кьасыгәа-иԥа Аџьынџьал дызлахәыз ахҭысқәа, иҟаз ахҭысқәа ҳа ҳаасҭа еиӷьны изгәалашәо шәыҟоуп ара, ҳара ҳазхаангьы ыҟоуп. Ара абри нахьхьынтәи, Москвантәи ианаауаз ашәҟәы ашьҭа ихыланы, Тамара лыӡбахә рҳәахьеит, лыԥсаҭа бзиахааит, Шьаҟрыл, дара егьырҭ ҳмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара ахыбаҩқәас иҳамаз зегьы, убырҭ зегьы зҿыз ашәҟәқәа анырыҩуа, са исгәалашәо, наҟ ианырыҩуаз, нас ашьҭа ихыланы, нас ареакциа аныҟалоз, зегьы абри изырцыхцыхуаз, абас мҩа кылхны инеиуазар, абасгьы иаҭахуп ҳәа ирыҵазҳәақәоз дреиуоуп. Избанзар, убри иара, Ермолаи Кьасыгәа-иԥа, анаукаҿгьы, аполитикатә ԥсҭазаараҿгьы илогика ӷәӷәоуп еснагь, ижәдыруеит. Башагьы иҳәаӡомызт, еснагь иахьагьы аӡбахә иҳәеит ажәахәҟаҵаҩы, абри Аԥсны азхаҵара азҵаара азыҳәан иӷәӷәаӡоу дунеижәларбжьаратә конференциак ҟаҳҵароуп ҳәа ииҳәо, ҳара ҳашьцылан егьи ҳҽанраҳраалоит акәымзар, иара излаиашам агьааӡам. Акы мацарагь акәӡам, убри лассы-лассы, 10 шықәса рахь знык, 5 шықәса рахь знык, адунеитә масштаб змоу аполитикцәа, акыр зыӡбо ауаа алархәны идумырҳар, ари адунеи еилашуа аинформациа ҳналахәаша ҳцоит. Иазхаӡом ари ҳара, ана уарла-шәарла идәықәҳҵо аинформациа азхаӡом. Иугәалашәоит, абра Гамбургтәи азинқәа рзыҳәан ауниверситет аректор абра данҳамаз, алекциақәа ауниверситет аҿы иҟаиҵан, нас абра аиԥылара Уасил Аҩӡба ара дыҟоуп, иаҳзеиҿикааит ҳаниԥылоз, азҵаарақәа рацәаны иуҭеит, ҳаргьы зҵаарақәак разҵааит, шәара ҳашиашоу аҟара ҳзышьҭоу аус аҿы еиликааит аԥсуаа, аха шәинформациа зхом адунеи аҿы, абри океан дуӡӡа иҟоу информациатә океан аҿы цәыкәбарк ауп шәара инашәышьҭуа ҳәа, шәара шәҿагылаҩцәа ртәы шеиҳау жәдыруазааит ҳәа аргама иҳаиҳәеит. Егьиашоуп. Ашьҭахь Аԥсны аназхарҵа, Уаахыҵ Уаԥстәыла аназхарҵа, лыӡбахә ахьысҳәо саҭашәымҵан, сыӡӷаб Германиа дыҟоуп, акы дазкуп. Дысзасын, дгәырӷьаҵәа исалҳәеит, абыржәы Германиатәи аофициалтә телехәаԥшрақәа ажәабжь ҿыцқәа сышрыхәаԥшуаз, лҳәеит. Гамбургтәи ауниверситет, азин ауниверситет Дықәгылеит, лҳәеит, Аԥсны аӡбахә иҳәеит, лҳәан, дгәырӷьаҵәа дысҵасуеит, нас ихҩылаангьы авидео саалышьҭит. Убри Аԥсны дыҟазаарын исыздырӡомызт, ааи, абра ҳаиԥылт, егьит. Нас акассетагьы изаҳшьҭит, абри Аԥсны иахҭнагаз иазкны, дықәгылан аԥсуаа ззықәԥоз аус, аҭоурыхтә шьаҭа ӷәӷәа, азинтә шьаҭа ӷәӷәа шамоу ҳәа абри акыраамҭа далацәажәон, лҳәеит. Убыс сеигәырӷьеит саргьы, избанзар, ииҳәаз агәра аагеит, абра иаҳаз мацарагьы аинститут аҿы, ауниверситет аҿы убригьы акранагон зызрак, убри аҩыза ажәабжь бзиа имамызҭгьы, даакыдыххыланы, иааинырслан иаҳаз ала, официалтә телехәаԥшраҿы дықәгылан далацәажәартә еиԥш, ус еиԥш, иара изинқәагь маҷк иҿаҟәазар акәхап, избанзар, ауниверситет, азин, адунеи жәларбжьаратә зин ауниверситет еиҳабу ауаҩы ҿазҳәо конъюнктуракгьы амамкәа, имамкәа дыҟам, аха абри инарҵаулан игәеиҭазар акәхап. Изхысҳәааз, Ермолаи иудҳәалам хҭыс аҟаӡам. Зегь рыла аамҭа иԥнашәаз, аха згәамчхареи згәазыҳәареи аханатә аахыс еицакрак ақәымкәа, иахьа уажәраанӡа иаазгаз аҵарауаҩ ас еиԥш имшира азгәазҭаз иҩызцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит абри сара сыхьӡала абас званиагь сзыҟаҵоит егьин, абри ҟазҵаз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Уи аҟара сыԥсаӡам, аҳәынҭқарратә анаука дуӡӡа ацәа аԥырҽызшәа избоит сара, адоктор абас сыхьӡ иахьырҳәаз. Исҭахӡам сара, аха ианырҳәа иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Аха ҩба сара исҳәарц исҭаху иоуп, са сзыԥшу, аҳәынҭқарра ҟаҳҵарц ҳҭахызар аԥсуаа, ҳара адунеи абри аҳәынҭқаррақәа злеицәажәо абызшәақәа аадыруазароуп. Атәым бызшәақәа, аԥсуа бызшәа шаҳҵо еиԥш, атәым бызшәақәа, иаҳарак евроатлантикатә бызшәа, англыз бызшәа ҳаԥсуаа аҿар ирдыруазароуп. Аминистрцәа ирдыруазароуп, апарламент идыркны зегьы ирдыруазароуп атәым бызшәа. Атәым бызшәала, убри атәым бызшәа ахьаадыруа, убри ауп ҳара азхаҵарагьы ҳзыҟазҵо. Ҳара иаҳдыруа убрахь дара ираҳҳәартә аҟынӡа ҳлыртәажәоуп. Аҿар ааӡатәуп абызшәақәа дырҵаны. Абри ауп ахьгьы, анефтгьы, егьигьы акгьы аҵанакӡом, зегь реиҳа иҟоу амч змоу адырроуп. Адырра зцу аҵароуп. Адырреи аҵареи ҳаԥсуаа ҳаҿар, абри ҳаиҳабыра зегьы абри лагыланы ҳаҿар рааӡароуп. Адунеи жәларбжьаратә еидҳәалоу адунеи жәларбжьараҿы ҳа ҳрыларгыларц азы, ҳаԥсахарц азыҳәан рыбызшәақәа аадыруазароуп. Макьаназы зныҟәашәа иагызмырхац, идеиала иахьагьы иҭәу Ермолаи Аџьынџьал изеиӷьаҳшьап иаԥхьаҟазы агәыцқьареи аманшәалареи. Агәра ганы ҳаҟоуп уи аринахысгьы илшаша шырацәоу. Фаина Матуԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ.